Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца юкъаметтиг муха лелош хилла? Бадру бахьа уьш гӀазот тӀехь болуш. Шен асхьабаш юкъахь молуш дӀанисвеш вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь берш уггар дика асхьабаш бара. Цхьа асхьаб вара оцу могӀана юккъехь волчу цуьнан хьалха ваьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен карахь Ӏаса йолуш и могӀа дӀанисбеш вара. Уьш цхьатерра хилийта могӀа дӀанисбеш вара пайхамар. Уьш тӀамна кечбеш вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар оцу хьалха хиллачуьнга элира: «ХӀай хьенех, юха хилахьара хьо, могӀа юха нислахьара хьо», аьлла. Ца хезира цунна. Пайхамар элира цунна: «Юха хилахьара хьо», аьлла. Ца хезира цунна. Пайхамар тӀевахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милаш Ӏаса тоьхна: «Юха хилахь, хьенех», элира цо. Пайхамаре цо элира: «ХӀай Делан элча, лазий хьуна ахь ша, лазий хьуна ахь ша», аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьаэца Ӏаса, чӀир эца шегара», аьлла. Валлахи, и лазош тоьхна яц шуна цо и цунна. Пайхамар шен готахь волчаьрга ца элира шуна: «Хьалаца тӀевалийта, чу вала», ца элира шуна. «Хьо хьаьнца къамел деш вай шуна», ца элира шуна пайхамар цуьнга. Шен готахь волчаьрга ишар еш хьан ца хьаьжира шуна пайхамар, тӀевалийта аьлла. Ла, валлахи, ца хьаьжира шуна. «Хьаэца Ӏаса, чӀир эца шегара», элира шуна цо. ГӀазотехь уьш болушшехь, тӀам тӀехь уьш болушшехь, царна хьалхаваьлла коьртехь и волушшехь. И лазо тоьхна ма яц цо цунна тухучу хенахь. Ӏаса хьаийцира цо. Цуьнан цӀе Савад йоцу асхьабан цӀе. «ХӀай Делан элча, — элира Савада, — ахь шена тухучу хенахь шен гай дерзийна дара. Хьайн гай дерзийна даххьара ахь, ахь шена ма-тоххара дӀатухур яра ша хьуна», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен оьгӀазлахь хилла гай гучудаьккхира. Шен сийлахь белкке хилла долуш дегӀан дера. Оцу къонахчо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхетта, къевлина, мара воьллина барт яьккхира. Нийсонца барт яьккхира цо цунна. يقبل الحاكم الذي يربي شعبه. И куьйгалхо вара иза, шен лайш шех къонахой беш хилла вара, лайш беш вацара иза. Тахана цхьаболу хьакимаш хьалоцу вай, шайн гойтахь болу нах уьстагӀий санна хета царна. Церах лайш бан гӀерташ хуьлу уьш. Ӏелам нах уьш балахь а, уьстагӀий санна хета царна. Мел чӀогӀа гӀараваьлла Ӏелам стаг и валахь а, умматан вевзаш Ӏелам стаг и валахь а, уьстагӀий санна хета царна цхьаболу нах. Шайн кӀант цхьанна дашийла ца дугӀу цхьаболу хьаькамаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш маьрша кхиош хилла шуна, церах къонахой беш хилла шуна. Церах лайш бан гӀерташ ца хилла шуна пайхамар, уьш уьстагӀий санна хеташ ца хилла шуна. И бахьана долуш хӀокху дуьненан коьрта хӀоьттина шуна пайхамар. «ХӀай Савад, хьаэца Ӏаса, чӀир эца шегара», элира пайхамар. Савада пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долу дегӀ къевлина, мара доьллина барт яьккхира цо цунна. Оцу сийлахь хилла долчу пайхамар дегӀан барт яьккхира цо. Везаш хилла шуна царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везарх чӀогӀа дегнашах ийна везаш хилла шуна царна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана даьхни хьадаьхча, меттигаш хьаяьхча, шен даьхни дуьсу дуьйш ца хилла шуна, асхьабех цхьакъасти. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь даа мала долуш шен асхьабаш меций болуш чу воьдуш ца хилла шуна. Уьш къе болуш ша дӀа визина Ӏаш ца хилла шуна пайхамар. Уьш меца хилча, цаьрца меца Ӏаш хилла шуна пайхамар. Уьш цомгуш хилча, церах сингаттам хуьлуш хилла шуна пайхамар. Уьш гӀайгӀане хилча, цаьрца гӀайгӀане хуьлуш хилла шуна пайхамар. Ша лечу хенахь шен гӀагӀ закъалтана дӀаелла волуш велла шуна пайхамар, шен гергахь кӀезиг бен кхача боцуш. Пайхамар асхьабаш, пайхамар гайна шуна хандакъехь, хандакъ йоккхуш волчу хенахь, цо кирг хьалаайинчу хенахь тӀулг бохо, цуьнан гӀадъюкъа тӀулг царна дӀайихкинера шуна, мацаллин, кхин даа хӀума ца хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара даьхни хьадаьхча дерриг шен хир ду ца аьлла шуна мехкаш хьабохучу хенахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш везарх чӀогӀа везаш хилла шуна. Баккъалла царна везаш хилла шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша веза, веза бохуш, ша везийта хӀумаш ца лелийна шуна царна юкъахь. Ла, валлахӀи, ца лелийна шуна. Пайхамар сурташ хи доьхкина ца лелла шуна уьш. Ша веза, веза бохуш, царна тӀе ца диллина шуна пайхамар. Ша веза, веза бохуш, валлахӀи, тӀедуьллуш ма ца хилла шен асхьабашна. Цаьрца цхьаьна нийсо еш хилла иза, цаьрца цхьаьна кӀеда-мерза хилла пайхамар. И бахьана долуш царна доггах и везаш хилла. ХӀай Савад, хьаэца Ӏаса, чӀир эца шегара, элира пайхамар. Тахана хьалоцу вай цхьаболу хьаькамаш. Министр хила иза, начальник хила иза, ректор хила иза, الظالم. Шен зим хьал тоделла шен гонаха нах хеташ. صفعة وجهت إلى إنسان. Нехан ги гӀерта иза, нах хьийзабо цо. قطع الله اليد التي صفعه. АллахӀ Дала церан зуламан куьйгаш дӀахьедойла. ولم يستطع أن يقطع. Церах чӀир эца ницкъ ца кхочу тахана цхьанна, амма цхьа де догӀур ду царна. سلب حقه. Хийла нах бу цара даьхни хьадаккхина балхош. Хийла нах бу цара шайн даьхнех бохийна хьийзош. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Савадега Савад хьаэца Ӏаш шига чӀир эца аьлла шуна.